Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui caˇ laiˉ maˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ, taˍ nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh awˬ k'ai leh awˬ chawˇ g'a ca muiˬ daꞈ ve te taˉ peuˬ ve le. Hk'e te leh awˬ ha htawnˍ keu a ve, chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ nawˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi iˉ shiˍ maˍ shiˍ liˇ ci shiˍ nawꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le. Liˇ ci shiˍ nawꞈ ve awˬ shiˍ maˇ jaˇ law k'oˆ ve. Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ taˍ nawˬ hk'aˇ chehˇ leh ngaˬ kaꞈ hko cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e leh ca nyi ve, hk'aˆ yaˇ k'oˆ laˇ chi, awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon ceh teˇ bon taˇ lawˬ laˇ ce k'oˆ ma. Awˬ hpfuhˇ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon k'awꞈ lawˬ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, chi ngaˬ hui chaw yaˇ chi, chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ ca te biˇ la tuˬ chi G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ kaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn leuˆ yuˬ taˍ ve chi, awˬ shiˍ nawꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Chi ve a pehˉ meuˇ awˬ tehˬ ve a pehˉ meuˇ te k'oˆ ve le. Chi ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 15 ehˉ 1 leh 3 htaꞈ cuˇ leh, hk'a geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi shiˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. A nyi haˉ teˇ haˉ ma awˬ hk'aw lo tzuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ gu teh taˍ laˇ peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ na g'a tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˍ. Ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le le, nawˬ nawˬ yaˇ tawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yaˇ maˇ na g'a g'a tuˬ te yaw piˇ a laˇ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, yaˇ na g'a tuˬ cuˇ caˇ leh jaw piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca ve yoˬ le. Yaˇ a shaꞈ maˇ uiˍ shiˍ htaˇ k'o, tawˇ hkawˇ yehˇ ve kaꞈ na g'a sha sha ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve naˉ le. Yaˇ teˇ hkehꞈ k'awꞈ uiˍ taˆ la law k'o, tawˇ hkawˇ teˇ yaꞈ k'awꞈ pa yehˇ naˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te oˇ hk'e te ve le. Ngaˬ hui yaˇ ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh, yawˇ hui na g'a tuˬ cuˇ caˇ leh yaw piˇ maˍ piˇ ve k'oˆ ma. Chi ve chi awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le ngaˬ dawˇ chi hk'e hpehꞈ ve yaˇ. Maˇ heˆ leh teˇ kaˬ teˇ g'aˇ ca cawˬ naˍ, tawˇ viˆ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaˇ tawˇ yaw piˇ ve, ngaˬ dawˇ maˇ cawˬ taˍ neˬ le. Awˬ lawn k'o, hk'e te yaw k'o, yaˇ maˇ na g'a. Yaˇ maˇ na g'a k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ nawˬ yaw nawˬ maˍ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve chi, ngaˬ hui na g'a tuˬ te leh yaw laˇ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui na g'a ve, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve, ngaˬ hui na maˇ g'a k'o, G'uiˬsha yawˇ yaw yawˇ bvuhꞈ keu taˍ ve aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ maˇ ca na g'a taˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn chaw na haˍ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ heˆ heˆ. Oˇ hk'e taˇ dawˇ. Oˇ hk'e nyi ma taˇ cawˬ tcuh piˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ dawˇ law taˍ ve le, teˇ pawˆ le le ngaˬ taˆ la leh awˬ g'aˇ ca piˇ laꞈ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ, ngaˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh g'aˇ hteꞈ gu ve k'oˆ ma. Ngaˬ henˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ gu ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ na g'a ngaˬ shiˍ a dawˇ cawˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, oˇ ngaˬ shiˍ a dawˇ cawˬ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ sheˍ lawˬ. Awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ kaꞈ tawˆ la k'oˆ ma. Oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ lo ngaˬ te g'a cawˬ, ngaˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na oˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ k'oˆ ma. Jaw k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ dawˇ law taˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Yoˇhanˬ liꞈ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui henˇ shiˍ tcuh gaˇ. Yoˇhanˬ ve liꞈ chaw tawˇ hkawˇ yehˇ a chaw, awˬ hoꞈ awˬ ha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ma. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ cuˇ leh Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ lawn, co ha hpawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, Hk'e te awˬ hoꞈ awˬ ha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, ngaˬ hui shaˉ teꞈ hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ na k'o, ngaˬ hui kaꞈ na g'a ve. Hk'e te awˬ lawn lonˉ ma yaꞈ nyi teh gaˇ chi awˬ tehˬ ve a pehˉ mui te k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ ve a pehˉ mui te k'oˆ chi awˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve chi awˬ lawn teˇ maˬ chi, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to awˬ tehˬ ve a pehˉ mui te k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ 15 ehˉ 1. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ chi, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kanˉ. A mo teˇ hkui ngaˬ hui henˇ shiˍ tuˬ yoˬ leh a shu aꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ kanˉ. Chi aꞈ maˇ loꞈ e shiˍ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ve ngaˬ 25 nyi htaˇ, meˬ ha pa htaˇ maˍ k'ai ve chi teˇ lawn k'awꞈ nawˬ tcuh gaˇ. A shaꞈ po suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ k'a hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ a shaꞈ piˇ laˇ g'a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ peuˬ leh, ngaˬ nyi mawˬ chaw, a shaꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to a shaꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw chi awˬ leh meuˇ k'o a ma le, a shaꞈ g'a shonˇ ve chaw g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, a shaꞈ htaꞈ caˇ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve chaw, g'awˆ tiˍ g'aꞈ te ve chaw k'o, a shaꞈ k'awꞈ g'a ve. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi le. Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ a shaꞈ piˇ tuˬ po suh ve, k'oˆ kaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ k'a hk'oˆ hk'aˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ g'a ve. Chi ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ tehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve chi teˇ law tiˉ mehˍ chi ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kanˉ k'oˆ chi, a shaꞈ haꞈ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ g'a ve chaw htaꞈ shuˍ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kanˉ chi, a shaꞈ haꞈ ve chaw htaꞈ shuˍ ve teˇ law tiˉ yoˬ. Chaw chi nyiˇ ceuˬ chi teˇ ceuˬ tiˉ yoˬ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tcuh gaˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ kanˉ chi, a shaꞈ htaꞈ caˇ ve chaw, k'oˆ gaˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ a shaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve chaw chi, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ kanˉ teˇ ceuˬ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ, Yoˇhanˬ chi chi hk'e te awˬ hoꞈ awˬ ha te leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ma. Chi ve chi Laˇ huˍ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ naˉ sheˍ, Htaiˇ hkawˇ ca k'oˆ k'o, chi ve chi awˬ ceh te laˬ ve k'oˆ ma, คู่ขนาน k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ 12 leh Yoˇhanˬ 15, ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ law tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi teˇ tawn Yoˇhanˬ 15 awˬ hk'aw lo, a shu lehˬ mvuhˇ naw hoꞈ hk'aw ci loꞈ e tuˬ le, a shu lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ le, Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'a tawˍ leh hto maˍ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a yehˇ hk'a dehꞈ te na tcuh gaˇ. Awˬ lawn teˇ maˬ Yeˍsuˆ awˬ tehˬ ve a pehˉ meuˇ te k'oˆ leh, ka naˉ 15 ehˉ 1 hk'awꞈ k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma nyi mawˬ le k'o, Awˬ pa G'uiˬsha chi hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a pehˉ meuˇ te. Chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maw maˍ laˇ le ngaˬ hui aꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hto maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ca paw la ve chi, Awˬ pa feu laˇ ve mehˍ. Awˬ pa ve kanˉ mehˍ. Hk'e te leh, ngaˬ lehˬ, ngaˬ lehˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui a yehˇ te tcuh gaˇ. Ngaˬ lehˬ k'oˆ chi, Htaiˇ ve k'o เราเป็น, Kaˇlaˇ ve I am, Heˍlaˍsaˆ ve k'o ego eimi k'oˆ le. Ego eimi chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ le. Tawˇ hkawˇ chi tawˇ hkawˇ chi, G'uiˬsha ve awˬ meh k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui ngaˬ lehˬ ngaˬ lehˬ, hk'e te g'aw k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ maˇ pawˍ ve. Ngaˬ lehˬ ngaˬ lehˬ k'o ngaˬ hui awˬ to aꞈ k'oˆ gaˇ chehˇ naˉ, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ lehˬ htaˇ maˇ daˇ ceh oˇ hk'e tawˇ hkawˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ tawn chi oˇ hk'e maˇ heˆ. Chi ve teˇ hk'awˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˬ. Yaꞈ chi htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Awˬ pa G'uiˬsha feu yaꞈ la ve le k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ tawn yawˇ k'oˆ ce, ngaˬ lehˬ k'oˆ ce, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˬ. K'oˆ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ hkui yawˇ tawˇ yaw chehˇ chaw, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi tawˆ k'ai ve liꞈ hk'aw, ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo suhˆ cehˬ aˬ miˍ tuꞈ chehˇ ve htaꞈ Moˉseˍ mawˬ leh, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ ve htaꞈ shiˍ tawˆ-e. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh, hk'e te Moˉseˍ k'awꞈ na nyi piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, a ma nawˬ ve chaw ceuˬ chi ngaˬ na laˇ ve chi, nawˬ htaꞈ feu laˇ ve G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma meh ve le k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha ve awˬ meh mehˬ. Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha awˬ meh mehˬ. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˉ yoˬ mehˬ. Oˇ htaˇ teˇ pawˆ tawˇ g'a laˇ ngaˬ bon maˍ k'ai ve, bon maˍ hk'aˇ laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'ehꞈ yuˬ yawˇ ve, awˬ hk'ehꞈ yuˬ nehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Awˬ pa G'uiˬsha hk'e teˇ hkehꞈ chehˇ a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ca kuiˆ ca paw la g'a ve le. Hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ cawˬ chehˇ ve mehˬ. Hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ ve cawˬ chehˇ ve yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, chi htaꞈ pa taw chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˬ. G'uiˬsha teˇ hkehꞈ hk'aw chehˇ taˍ ve, Yoˇhanˬ ve liꞈ hk'aw ngaˬ lehˬ k'oˆ ve chi cawˬ a ve mehˬ, laiˉ kaꞈ laiˉ te. Yoˇhanˬ hk'awꞈ 35 hk'aw k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ 8:12 k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ 17 k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yehˬ miˉ hpiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 11 k'o, Ngaˬ lehˬ yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ 11:25 k'o, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ 14 ehˉ hk'awꞈ bon kuˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw k'ai hk'a shuˍ leh, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ k'oˆ ce a yehˇ uiˍ a meh le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ce, ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ chehˇ chaw, tawˇ hkawˇ chi tawˇ hkawˇ chaw, yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ma, chi teˇ hkui kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, k'oˆ kaꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw a pehˉ meuˇ te yaꞈ nyi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, co ha hpawˇ hkaoˍmonˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, co co taiˍ taiˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ. Mvuhˇ naw ma miˬguiˬ maˇ hpanˍ shiˍ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, chi beuꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, chi ve ngaˬ lehˬ ve tcuhˉ kuiˬ le. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ce, ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te k'oˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ chaw aˬ htoꞈ ma chaw le, Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Tcuhˉ kuiˬ chaw a pehˉ meuˇ te awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ cawˇ ve awˬ te teˇ te, awˬ tehˬ awˬ na maˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ leh, yawˇ k'oˆ piˇ, Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve a pehˉ meuˇ te maˇ hpehꞈ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chi G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ te. Nawˬ hui k'oꞈ e leh chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 80, ka naˉ ehˉ 81 leh 99 hk'aw ca g'aw nyi. Chi hk'e k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve, nawˬ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve a pehˉ meuˇ te teˇ maˬ yuˬ veu laˇ leh, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw te keu taˍ ve yoˬ. Chi chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaiˍ hk'awꞈ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la leh, hkuiˉ daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw miˬ hkuiˉ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha te keu taˍ ve, G'uiˬsha heh hk'a dehꞈ hpawˇ baˬ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ G'uiˬsha g'aꞈ baˬ piˇ ve, to nuˇ to shaˆ haiˬ ve G'uiˬsha yuˬ baˬ yaˆ baˬ piˇ ve, hko te shehˍ hpaˇ hk'e le te ve naˉ, awˬ peuˬ taˆ cawˬ k'o awˬ peuˬ taˆ teˇ hpawˇ baˬ hto baˬ naˉ, a pehˉ meuˇ te chi te keu g'a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ tehˬ ve a pehˉ meuˇ te maˇ heˆ leh, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve htaꞈ pa taw, hko shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Aˉ htaw ka veu laˇ leh, awˬ kanˉ teˇ g'uiˬ shawˍ baˬ piˇ ve, tawˆ baˬ piˇ ve, chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ ve laꞈ shaˍ vaꞈ ngaˬ hui ca nyi te ve te yehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ a naˍ lonˉ cuˇ leh shawˍ baˬ gu kehˬ piˇ ve, G'uiˬsha maꞈ lonˉ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ kawꞈ daꞈ kehˬ te piˇ ve, G'uiˬsha shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ g'a ca te tcuh ve, oˇ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ cuˇ leh a pehˉ meuˇ te chi teˇ te htaꞈ daꞈ la tuˬ, laiˉ ceuˬ G'uiˬsha te jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi mawˬ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ nyi ma heh jaˇ leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw taw ga piˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hkui teˇ hkui hpfuhˆ baˬ ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ peuˬ, G'uiˬsha ponˬ piˇ peuˬ k'o, venˇbaˆ k'awꞈ te ve peuˬ leh, teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha chiˇ baˬ ve, awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ tehˬ ve a pehˉ meuˇ te maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ, ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a htoꞈ ma te leh awˬ tehˬ awˬ na a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve, te maˇ biˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ca te biˇ la g'a ve, yawˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ g'a ve, chi ve awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maˇ heˆ. Bon maˍ paˍ laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le a pehˉ meuˇ te te gaˇ ve cawˬ ve mehˬ. Chaw aꞈ g'aˇ hteꞈ g'awˬ yuˬ ve, bon maˍ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, anˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh, shaˉ teꞈ hk'a dehꞈ te mehˬ le. A pehˉ meuˇ te awˬ tehˬ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˬ. Oˇ ve teˇ g'uiˬ chaw awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Shu aꞈ a shaꞈ piˇ g'a ve, co ha hpawˇ a shaꞈ piˇ g'a ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Shu taˇ heˍ tcuh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ laˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. A pehˉ meuˇ te maˇ heˆ heˆ ve bon maˍ paˍ laiˉ g'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˇ ve, g'aꞈ yuˬ toˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ hpu baꞈ gaˬ ve k'oˆ ma, chi kaꞈ anˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve le, a pehˉ meuˇ te awˬ tehˬ awˬ na chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve leh, yawˇ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve leh, awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te, awˬ tehˬ awˬ na ve co ha piˇ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ tawˆ la kuiˬ awˬ te, awˬ te awˬ te hpehꞈ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ te chi teˇ te hpehꞈ maˇ g'a. Co ha a shaꞈ tawˆ la g'a tuˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kanˉ le. Caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'a le kaˉ neˉ nyi hk'awꞈ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ ve yoˬ. Chi ve tawˇ hkawˇ chi na nyi teˇ yanˇ htaˇ kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kanˉ chi G'uiˬsha tawˆ baˬ tuˬ yoˬ, yuˬ baˬ tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'o chi hk'e te maˍ k'ai chehˇ le. Chi ve chi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ a shaꞈ chi suh g'a ve awˬ hk'aˇ cawˬ lo mehˍ. Chi hk'e te leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ laˇ, co ha a shaꞈ loˍ ve sheˆ ve cawˬ ve tehꞈ chi hk'e te maˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na a pehˉ meuˇ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh haꞈ yuˬ ve law k'o, nawˬ ve co co taiˍ taiˍ nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ chaw maˇ mehˉ k'ai. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve law k'o le, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ a shaꞈ g'a ve chaw htaiˍ hk'awꞈ a shaꞈ maˇ suh k'ai. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ suh k'ai, luˬ k'ai tuˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. A ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ chi hk'e te yaw haˆ ve le k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ tawn chi teˇ g'aˇ taˇ g'aw. Liꞈ hpu chi hk'awꞈ chi hk'awꞈ daw cawˬ taˍ ve, kehˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yoˇhanˬ 6:37 hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Awˬ pa ngaˬ htaꞈ hk'a peˍ laˇ ve chaw hui lehˬ, ngaˬ geh laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ geh laˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ te daꞈ sheˍ k'o, awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ nyi le. Yoˇhanˬ 10:28, nawˬ awˬ yanˇ cawˬ k'o 27 leh 30 hk'a gaˬ ca g'aw nyi le. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ leh, yawˇ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ. A shu kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ luˬ yuˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve, co ha co tiꞈ g'a tiꞈ ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ yuˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw le, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ k'awꞈ suh tuˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Kehˬ oˇ hk'e mehˆ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ kanˉ chi awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, awˬ te htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, awˬ kanˉ maˇ shawˍ naˉ le. Chi awˬ kanˉ chi awˬ te htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˆ baˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ caˉ daꞈ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ na nyi mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ laˬ chehˇ ve, choˬ kaˬ mui chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve ceh, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve maˇ heˆ k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Hk'e a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ le, yonˍ ve teˇ ceuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a caˉ daꞈ ve, nawˬ bon te hehnˇ leh caˉ daꞈ ve chaw, a shaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve hpehꞈ puiˉ a mehˍ le. Nawˬ pa nawˬ e bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ pa taw leh, nawˬ kaꞈ bon yaˇ yehˬ kaꞈ hk'aw paw la pa taw leh, nawˬ teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca caˉ daꞈ la ve oˇ hk'e te shawˍ k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ chaw, yonˍ ve, yonˍ ve awˬ chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo paw la leh ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh ve, kehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, yawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve, chi ve yonˍ ve k'oˆ ve le, g'aˇ va ve, chi ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ, chi teˇ maˬ a yehˇ uiˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htu maˍ laˇ chehˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ mehˍ. Teˇ ceuˬ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kaˉ, G'uiˬsha caˉ daꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ yonˍ. Maˇ yonˍ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˇ tcuhˇ laˇ, awˬ tehˬ tehˬ awˬ laꞈ g'awˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve teˇ g'aˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 awˬ laꞈ g'awˇ htu maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chi maˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Chi teˇ hkui Yuˇdaꞈ maˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Yuˇdaꞈ tawˆ k'ai-oˬ mehˍ. Paw hkuˇ geh k'ai-oˬ mehˍ. Hpu shehˆ chi htehꞈ ca yuˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˉ caˇ ve, Yuˇdaꞈ maˇ chehˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yuˇdaꞈ k'oˆ gaˇ chehˇ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kanˉ chi chi hpaˇ yoˬ mehˍ. Maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ te-a ve yawˇ hpu haˍ shaˉ paˍ te-a ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve mehˍ. Hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw chi hpaˇ yoˬ mehˍ, cuˇ ve tawˆ baˬ tuˬ ve, tawˆ baˬ leh hk'aˬ hk'aw baˬ keu le, aˬ miˍ hk'aw baˬ keu ve, oˇ ve chaw awˬ pa suhˉ jehˬ ve k'oˆ gaˇ mehˍ. Yonˍ ve htaꞈ maˇ cawˬ pa taw leh, nawˬ G'uiˬsha geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ kaꞈ caˉ daꞈ loˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ k'o, tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Yonˍ ve chi a yehˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ liꞈ 11, Pawˇluꞈ k'oˆ-a ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˬ Saˍloˍ chu awˬ meuˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ tawˆ baˬ ve, yawˇ tawˆ baˬ peuˬ hk'awꞈ laˇ leh, ngaˬ hui cawˬ mui chehˇ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw cawˬ Saˍloˍ chu awˬ hteuꞈ G'uiˬsha tawˆ leh, awˬ meuˇ ve awˬ te geh awˬ ca caˉ daꞈ la leh, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ maˬ. Chi ve Saˍloˍ chu leh a pehˉ meuˇ te chi a, suhˆ cehˬ maˇ shuˍ daꞈ ceh. Yaꞈ hk'aˇ, tcuhˉ kuiˬ chaw hk'a shuˍ yoˬ. Roˉmaꞈ 11 20 k'oˆ ve, yawˇ hui maˇ yonˍ, yawˇ hui chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ yonˍ ve pa taw, tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw yehˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, nyi ma taˇ uiˍ, kawˆ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ chaw yonˍ ve teˇ maˬ mehˍ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve caˉ daꞈ kuiˬ teˇ maˬ. Te liˇ te hkanˇ maˇ heˆ. Bon hehnˇ ve maˇ heˆ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve law k'o, tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kanˉ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Htiˇ hteˇ k'oˆ law k'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ shiˍ law, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ paw la shiˍ ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, bon yehˬ teˇ k'o laˬ caˍ chehˇ ve naˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ k'o g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te chehˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ maˇ heˆ pa taw leh, awˬ leh meuˇ tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ htawˇ kaꞈ, maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha tawˆ baˬ chehˇ shiˍ k'oˆ ve, hk'e k'o ngaˬ hui ca ponˬ laˇ. Ngaˬ hui maˇ yonˍ k'o ngaˬ hui kaꞈ ca ponˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kanˉ chi teˇ g'uiˬ leh tawˆ baˬ chi suhˉ jehˬ ve leh teˇ nyi k'o Awˬ pa G'uiˬsha mehˍ suhˉ jehˬ tuˬ ve, mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw g'a ci loꞈ e naˉ, co co taiˍ taiˍ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ g'uiˬ puˍ hk'aw g'a chehˇ tuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ kanˉ, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ kanˉ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yawˇ kehˬ lehˬ gu shawˍ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ kaꞈ a yehˇ uiˍ a le, awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ kanˉ cawˬ, G'uiˬsha chi hk'e te hpehˇ baˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ maˇ la tuˬ G'uiˬsha dawˇ law ve k'oˆ ma. Hk'e te awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ chi k'o, G'uiˬsha dawˇ law ve ceh teˇ mehˆ, G'uiˬsha kaꞈ awˬ hk'aˇ gu teh ve, awˬ hk'aˇ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le, gu shawˍ piˇ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve chi, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ peuˬ k'o, yonˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ g'a nawꞈ ve le. Haꞈ pehnˇ ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve chi teˇ g'uiˬ chi, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ. Nawˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'o, hk'aˬ nyiˇ yaꞈ cawˬ le? Kawˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ shiˍ chi hk'aˬ nyiˇ shiˍ cawˬ le? Ngaˬ teh ve teˇ shiˍ teˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo chi kawˇ chehˇ cawˬ k'oˆ ma. Nawˬ hui caˇ jaw leh iˉ shiˍ teˇ pawˆ teˇ geuꞈ keu leh kawˇ chehˇ tawˆ la ve, chi Awˬ ha hpu awˬ shiˍ mehˍ. Hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ teˇ yanˇ htaˇ shu ngaˬ hui a ca htawˇ ca dawꞈ la k'o, kawˇ chehˇ chi g'a tawˆ la k'oˆ ma laꞈ tcuhˍ laˇ haˉ. Kawˇ shiˍ mehˍ mehˍ, taˇ na yaꞈ mehˍ. Heˍlaˍsaˆ liꞈ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ shiˍ k'oˆ laˇ chi teˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ hk'a cawˇ dawˇ haˍ ve awˬ lawn k'o, bon maˍ paˍ laiˉ g'aˇ cawˬ Awˬ ha hpu awˬ shiˍ kawˇ shiˍ cawˬ leh teˇ shiˍ nyiˇ shiˍ chi hk'e k'oˆ k'ai peuˬ le le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ hpfuhˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, kawˇ shiˍ mehˍ teˇ shiˍ, teˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo kawˇ chehˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui na g'a tuˬ leh chi hk'e te awˬ ha te maˍ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ kaꞈ dawˇ hpfuhˇ naˉ Liꞈ hpu chi hk'e te k'oˆ a ve law. Oˇ hk'e maˇ ngaˬ hui kawˇ shiˍ k'oˆ la k'o, ngaˬ teˇ shiˍ ceh tiˉ nawꞈ kaꞈ pehˇ awˬ lawꞈ-oˬ. Oˇ hk'e na yaꞈ a mehˍ le. Tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ k'o na yaꞈ, na yaꞈ k'o te yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o nawˬ shu nawˬ ca dawꞈ la ca htawˇ la k'o kawˇ chehˇ g'a tawˆ la k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ shiˍ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ chi, a yehˉ uiˍ jaˇ ve le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve awˬ shiˍ awˬ lawˉ g'a laˬ sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ sheˍ ve, venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˇ ve awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ g'a cawˬ sheˍ ve. Oˇ hk'e te peuˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ-oˬ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ k'o, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ kawˇ shiˍ maˇ heˆ mehˍ, kawˇ chehˇ g'a cawˬ mehˍ le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ maˇ la tuˬ dawˇ law a k'oˆ ma. Awˬ kaˉ shawˍ k'o, awˬ kaˉ shawˍ paˍ chi a hko te paˍ ma leh aˉ htaw g'a cawˬ mehˍ le. Awˬ kaˉ shawˆ baˬ tuˬ le baˬ tuˬ, kehˬ lehˬ gu shawˍ laˇ ve, chi kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ aˉ htaw cawˬ k'oˆ ma. Ngaˬ hui htaꞈ gu shawˍ laˇ tuˬ le. Liꞈ hpu k'oˆ a le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yoˬ mehˍ le. Aˉ htaw viˆ nyi viˆ kehˉ kaꞈ tcuhˆ jaˇ ve le. Ngaˬ hui ve dawˇ hkawˇ dawˇ hk'aˇ teˇ g'uiˬ nyi ma teˇ g'uiˬ awˬ caw paw teˇ g'uiˬ juˆ pawˍ gehˇ pawˍ g'a ve chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ a yehˉ uiˍ a mehˍ le. Nawˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ nawˬ hui awˬ kaˉ peh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˉ hk'a dehꞈ g'a tawˆ baˬ piˇ shiˍ mehˍ le. Maˇ daꞈ ve awˬ kaˉ tawˆ baˬ piˇ leh, hk'a dehꞈ kehˬ lehˬ te leh chi ve awˬ kaˉ chi ve caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ oˇ ve peh piˇ leh, k'awꞈ caˉ k'awꞈ nawꞈ k'awꞈ yeˬ tawˆ taˆ la g'a tuˬ ve, chi ve chi htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ gaˇ mehˍ le. G'uiˬsha chi, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi, ha lehˬ ve bon hkawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw keu a ve hk'e te leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ na yuˬ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sawˆ baˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ piˍ htaꞈ sawˆ baˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw caˉ daꞈ g'a ve, hk'e te awˬ te htaꞈ caˉ daꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ taˆ la g'a naˉ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve laˇ. Teˇ chaw haˉ nyi ma zuhˆ ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ teˇ nyi ma zuhˆ ve mehˉ k'ai ve laˇ. Teˇ chaw haˉ nyi ma uiˍ ve chaw, lawˉ hpaˆ uiˍ ve chaw teˇ chaw haˉ teˇ mehˉ k'ai ve laˇ. Maˇ mehˉ k'ai mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'a gu shawˍ k'oˆ ma. Chi teˇ g'uiˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'a sawˆ baˬ laˇ chehˇ k'oˆ ma. Yawˇ hk'aˬ hk'e te sawˆ baˬ le. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yoˬ. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ sawˆ baˬ gehˆ baˬ laˇ chehˇ k'oˆ ma. Hk'e G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ maˇ shiˍ maˇ na g'a k'o, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui htaꞈ gu shawˍ gu kehˬ laˇ g'a-oˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ na g'a ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ awˬ shiˍ maˇ tuˬ kawꞈ caˉ nawꞈ la tuˬ yawˇ dawˇ law taˍ ve, ngaˬ hui maˇ na g'a htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chehˇ haˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ ka awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ อุบัติเหตุ te leh g'a naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve a naˍ lonˉ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ve le. A ma te G'uiˬsha chi hk'e te hpehꞈ tcuh laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ gu shawˍ laˇ chehˇ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ loꞈ la leh nawˬ hui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve law k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve chi nawˬ hui sawˆ baˬ chehˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ htaꞈ pa taw leh, g'a naˬ g'a gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˇ ve tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ ve Pawˇluꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ leh yawˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve kanˇ paˆ biˇ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ gu shawˍ laˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha cuˇ a cawˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le k'oˆ ma. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ, nyi ma luˬ ve maˇ k'oˆ, pa haˉ maˇ k'oˆ, luˬ haꞈ ve chaw g'a luˬ g'a sheˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ chi cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ gu shawˍ laˇ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ naˉ, ha lehˬ ha ka haꞈ yuˬ cawˇ ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shawˍ baˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Awˬ shiˍ teˇ hkehꞈ k'awꞈ nawꞈ tawˆ la ve k'oˆ ma. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ baˬ laˇ k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ maˇ hpuˇ gaˇ k'o, k'oˆ gaˇ k'o nawˬ awˬ shiˍ maˇ k'awꞈ caˉ nawꞈ gaˇ k'oˆ gaˇ naˉ, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha cawˬ hk'a hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ cawˬ ngaˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ k'awꞈ nawꞈ la g'a tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ ve a pehˉ meuˇ te le, ngaˬ hui g'a henˇ shiˍ k'ai, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi tcuh gaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ te chi teˇ te hk'a dehꞈ caˉ daꞈ chehˇ-aw laˇ? Yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ caˉ daꞈ chehˇ-aw laˇ? Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ te chi teˇ te ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kanˉ hpehꞈ k'ai g'a puiˉ-a le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kanˉ k'o, htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a shiˍ ve awˬ kanˉ, htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a ve awˬ kanˉ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Aˬ miˍ g'uiˬ pon lo G'uiˬsha tawˆ baˬ leh baˬ keu tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ te chi teˇ te caˉ daꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve, awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la g'a tuˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ gu shawˍ laˇ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a hpfuhˇ ve pyaˍ ve maˇ k'oˆ haˍ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le gu shawˍ laˇ k'o, k'oˆ gaˇ-oˬ, ngaˬ hui teˇ nyi le le awˬ shiˍ shaˍ uiˍ shaˍ uiˍ shaˍ maˇ shaˍ maˇ taˆ la g'a ve, chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te, awˬ tehˬ awˬ na ve htaiˍ hk'awꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve co tiꞈ ha tiꞈ tawˆ la kuiˬ ve a shaꞈ caˉ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ chaˬ nyi leh, ngaˬ hui g'a gu kuiˬ gu cawˇ pa kuiˬ pa cawˇ ve cawˬ ve awˬ ti awˬ yanˍ law k'o, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh ngaˬ hui awˬ te chi teˇ te yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh, Teˇ nyi le le nawˬ ngaˬ hui htaꞈ gu shawˍ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ jaw k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yawˇ dawˇ law taˍ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ shiˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ shiˍ shiˍ maˇ la g'a tuˬ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ga laˇ sheˍ. Nawˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.